Sto fiumando Alla minchia siamo buono porca proia Io cari siamo persi porca puttana Dai io mi giro Eh gira ti dai che torniamo indietro Tic Tic Oddio non è per la vita Non va bene niente stasera Vaffanculo Ora mi farò tanta manovre Uff Oh Montessi giriamo e poi torniamo a casa Scusa il servo sterzo Eh ciao Monti Guarda è già indormezzo Però che valido filmare di notte Ma ricordiamo qualche topo Mimmo prendere una parte gara Tu attori come siamo Oh che cazzo è Quella merda